Nakon mirnog Beča nisam mogao ni da zamislim da ću imati ovoliko aktivnosti u sledećem gradu, jer drugog dana kako uzimam najjeftiniji let sam stigao u Dubrovnik. Kasni let drugog dana me iz Beča za samo 20 evra doveo u Hrvatsku i odmah po dolasku stavio pred prave izazove. Uzeo sam smještaj kod aerodroma, jer aerodrom u Dubrovniku nije u Dubrovniku, nego je 5 mjesta pored, prešetat ću kilometar i pima. Međutim, ovo je neka magistrala koja nije baš naivna ovako. Ali to nije bilo dovoljno, jer sam u selu imao bliski susret sa jazavcem. Što je ovo? Što je ovo? Koji nije odgovarao što me je uplašio i nije završio pred sudom, hehe. Petar Kočić. Shvatio sam da će ovo biti jedan naporan serijal, a tek je dan 2. Ipak, probudio me lep pogled pored mora koji me poprilično koštao, pa sam odlučio da nemam vremena za gubljenje i odmah posle jutrić kafice uzeo autobus do Dubrovnika. Već sam ogladanio, pa je bilo pravo vreme za moj primorski starter pack, još jedna kafica, teranino, linje i pina colada. Ali su živi. Koembar nije verovao da je sve ovo za mene, ali trebala mi je snage jer sam odlučio da ovo bude aktivan dan na moru. Kajak je bila sledeća aktivnost, a ukrstali smo se na isto mesto gde je Jon Snow otišao iz izgnanstva. I videli Dubrovnik iz drugog ugla. Našli smo ovu prelepu pećinu, a ja sam morao glumiti majmuna i skočiti jednom sa stene. Prošetao sam Stradunom, uživao malo uz pici i devita. Shvatio da me je ovo pivo koštalo kao pola karte do ovde, a tek je drugi dan. Nastavio sam dalje i obišao još neke Game of Thrones lokacije. I uzeo Uber do mesta gde sam noćio jer vreme je bilo da se ide na novi let. To je bio Dubrovnik, došao sam u smještaj po stvari i sada idem na aerodrom na novi let za samo 22 evra koji me vodi na novu destinaciju. A na toj novoj destinaciji večeras spavam na aerodromu. Kako je to prošlo i koji grad je u pitanju saznaćete u sledećem klipu. Opet sam morao da pređem 2 km peške do aerodroma, pokušao sam čak i da stopiram, ali nisu ljudi bili raspoloženi da mi stanu. Nema veze, neću da se nerviram, vreme je za novi noćni let, tek 3 od 7 koliko ih ukupno imam, tako da zapratite da budete sigurni da ne propustite ni jednu narednu destinaciju na koju me je ova avantura odvela.